Adesso vi reciterò un'altra poesia del grande Eduardo De Filippo, Io vulesse truvà pace. Io vulesse truvà pace, ma na pace senza morte. Una 'mmiez'a a tanta porta s'arapesse pe campà. S'arapesse na matina, na matina 'e primmavera e arrivasse fino 'a sera senza di' 'nzerrata là. Senza sentere cchiù 'a gente ca te dice 'e facce, 'e dico, senza sentere ll'amico ca te vene a cunsiglià. Senza sentere 'a famiglia ca te dice ma che 'e fatto? Senza scennere cchiù a patto cu 'a cuscienza e 'a dignità. Senza leggere 'o giurnale 'na nutizia impressionante ca è nu guaio pe tutte quante e nun tiene che ce fà. Senza sentere 'o dottore ca te spiega 'a malatia, 'a ricetta in farmacia. L'onorario che papà. Senza sentere stu core ca te parla 'e Cuncettina, Rita, Brigida, Nannina, chesta sì, chell'ata no. Pecché insomma si vuo' pace e nun sentere cchiù niente, 'e 'a sperà ca sulamente vene 'a morte a te piglià. Io vulesse truvà pace, ma na pace senza morte, una 'mmiez'a tanta porta s'arapesse pe campà, s'arapesse na matina. Na matina 'e primmavera e arrivasse fino 'a sera senza di' 'nzerrata llà.